Bejuliyema phansi with Just Friends before that. Besikudlalele the OJs besithi ke bona ke Let Me Touch You ingoma ke yareliswa pha ke ngo-1987. Ndandingekazalwa nozalwa ke ngo-1987 sismandi. Otherwise ke imizuzu masenzi beyi-22 ngoku ibethile phambi kobana kubetha intsimbi ka-10 o'clock. Nditshilo ke ndathi ndincokola naye uLulama Nomxeko, TB manager at Enoch Mgijima Sub-District Department of Health. Namhlanje ke senza i-awareness ye-TB Park uzigcina uphilile. Khona ke yena ke simbambe in our Queenstown studios. Mem, molweni wethu ninjani namhlanje? Molweni Tiya, ndiphilele akho nto njani wena? Phila nami enkosi akho nto. Siyabulela ke ngobana ke wamkela isimemo sethu. Sisilulama, namhlanje senza i-awareness ye-TB kuba ke uMarch is also a TB awareness month. So kuzigcina uphilile wethu namhlanje sizoxhobisa abantu ngokubaluleka kokunakekela i-TB prevention as well as i-treatment. But before siqale i-conversation yethu ndiyafuna ukhe usinike nje ubume be-statistics se-TB ingakumbi kwi-Chris Hani District Municipality. Okay, thank you. As iChris Hani District, we have high numbers of abantu abane-TB kakhulu gqithi kangangokuba abantu abaninzi bethu bayalahleka kodwa ke ku-90% esifana uba sifika kuye siphaa ku-73% thina singuChris Hani ebantwini bethu abayigqiba itreatment. And then phaa ekuyiqaleni itreatment ku-90% wethu siyamfitha ke yena, hayi bayayiqala wena itreatment kodwa basuke balahleke. Sisilulama, you've just mentioned into ebalulekileyo bana abayitya bayigqibe. Meaning that kukho abantu abayiqalayo i-treatment but bangayigqibi i-treatment. Inoba mhlawumbi yintoni unobangela waloo nto leyo? Mhlawumbi ndingake ndithi umntu uyayitya. Khumbula umntu xa ene-TB zinintsi into azivayo, andithi uba namaphika, akhohlele, abile ngobusuku. Then ayithathe itreatment yakhe athi xa ephaa kwi-2 months aye ko-3 months azive ngathi ubhetere. Ayiyeke ke ngoku phakathi itreatment, uyayibona, ecinga fanuba uphilile kanti kubalulekile uba umntu ayitye ayigqibe itreatment yakhe. La 6 months yonke ityiwayo itreatment ifuneka ayitye ayigqibe azothi nalungu MDR mos ngoku sene-6 months yakhe ayitye ayigqibe. Kanti nalo upreventayo wena sisichumachuma ubaluleke gqithi uba makayitye ngoba ngoku sine-treatment entsha engu-3 months, 12 weeks, once a week. Uvele uyitye uyigqibe because xa uyitye wayiyeka phakathi kuzibeka emngciphekweni okokuba ngaba ube nesaa sifo sixhathisayo, kubekho idrag ye-TB engazusebenza kuwe ke ngoku. Uthi kukho u-3 months, kukho u-6 months, kukho u-6 weeks, 12? Okay, masicacise ngelithi andithi siyayipreventa mos i-TB. Aba bantu bane-TB, abantu abahlala nabo esibabiza uba zii-contact, kufuneka beze ekliniki bazowukhohlela ukuze bathi uba bafunyaniswe bene-TB bayitye itreatment yabo 6 months. Bayitye bayigqibe bangaphosi isuku, ayina-weekend ngoku itreatment ye-TB uyitya okokoko. Then ukuba ngaba uthe xa ekhohlele njengoba ehlala nalo mntu une-TB wafumanisa ukuba ngaba noko i-TB ayibhaqwanga, kufuneka ke ngoku simkhusele angosuleleki. Sinayo ke ngoku i-preventive therapy, that is i-treatment epreventayo ubungosuleleki yi-TB esithi le sithi ke ngoku uyitya for 3 months. Kule 3 months uyitya yi-12 weeks. Kule 12 weeks uyitya nje kube kanye ngeveki, uyayibona? So noko abantu bakuthi siyabacenga okokuba ngaba mabathi xa beyityile bayitye bayigqibe ngoba ayinintsanga kakhulu. Sisilulama, kukho misconceptions ezikhoyo related to into eyokwenza ne-TB. The minute uba ne-TB siye siku-associate ne-HIV. Zikhona mhlawumbi i-misconceptions that you would like to address and kumphulaphuli omameleyo at this particular moment? Yes, masithi into ebangela loo nto yile nto sithi xa sithetha thina abantu bezempilo sithi ngamawele, i-TB nentsholongwane kagawulayo. Ngelo xesha i-TB izihambele yayo. Kaloku ithi le nto
xana uthestwe for i-TB kufuneka sikuthestile for intsholongwane kagawulayo. Ingathi ke loo nto xa uye wathestwa i-TB wathestwa intsholongwane kagawulayo uzawuba automatically kuthiwe upositive. Sixhomekeka kwii-results zakho. Ii-results zakho ngokune-TB ziyakwazi uba intsholongwane ingabikho. Uyakwazi ukuthi ngokunentsholongwane utheste i-TB ungabi nayo, kodwa into ebalulekileyo kukuba ezi zinto kufuneka, ngoba kaloku ekugqibeleni xa unentsholongwane kagawulayo amajoni omzimba aye abe weak, uyayibona, ikwazi ke ngoku ukusuleleka msinyane yi-TB. Inoba ke ngokubona bavele ke ngoba ibhidanise bacinge fanuba hayi automatically lo mntu kufuneka ene-TB kufuneka no, ayihambi njalo. Qha kufuneka siqiniseke okokuba ngaba wena une-TB intsholongwane siyitshekishile, uba ikhona kufuneka uyityile le treatment zombini. Ukuba ngaba une-TB wayitshekisha intsholongwane waze kwathi kanti awunayo intsholongwane kagawulayo, kufuneka ekugqibeleni sikupreventile ke ngoku again sikunike itreatment yokuba mawupreventeke ungabi nayo intsholongwane kagawulayo. Okay, Sisilulama, ugqiba ukucacisa enye into ebalulekileyo. If siyakufumanisa into yobana unayo i-HIV kuzawufuneka uzitye zoyi-2 as treatment. I-treatment ye-HIV ngu-lifetime. And then ndiyakwazi ukuthi ngoku ndisitya le treatment ye-TB, ye-HIV, or ndithi xa ndiyokwenza i-check-up yam kufumanisa into yobana tyhini une-TB, so masiqalise i-treatment ye-TB. Iyakwazi unyangeka i-TB ndibe ndi-HIV positive, then ndiyitye mhlawumbi i-duration ye-6 months ndiyigqibe, then ndi-continues with i-ARVs zam? Yes, sithandwa sam, uyakwazi ukuthi ngokunentsholongwane kagawulayo utshekishwe i-TB, ufunyaniswe uba une-TB, uyitye itreatment yakho 6 months yakho, uphile qete, uphile. Into ebalulekileyo kukuba i-TB yakho ibonwe ngesikhohlela. Kufuneka ke ngoku in 7 weeks uphinde ukhohlele sikubona uba iyasebenza le treatment. Uphinde ke ngoku xana usiya kulaa nyanga yesithandathu phaa kule yesihlanu uphinde ukhohlele kwakhona uzowubonwa ke ngokuba uphilile. Sithi utyhoda uphile qete, uqhubekeke ke ngoku ne-HIV yakho usitya yona i-HIV yakho. Indaba isesikhwehleleni. Imizuzu masiyenze ibe yi-15 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi ka-10 o'clock osandungena. Masikubulise mphulaphula sikwamkele. Nkosi kakhulu ngokukhetha thina. I'm giving you the mid-morning greet, or we call this one Nomasakane, and I'm your host uChuma wakwamdeuka. Sincokola noLulama Nomxeko, TB manager at Enoch Mgijima Sub-District Department of Health. Namhlanje senza i-awareness ye-TB. Kuba kaloku March yinyanga ethi ibekelwe bucala ukwenza iimfundiso ezihambiselana ne-TB. Uzigcina uphilile wethu, namhlanje sincokola ngalonto leyo. Si live ke napha ku Facebook wethu, masamkela abaphulaphuli abasibukeleyo phayana. We're also live on our 90.6, 98.4 napha ke ku 99.9. Sisilulama, umsebenzi wenu kukufundisa abantu about ukuzikhathalela, ukuhlala bephilile, ezibane segment yethu itsho ithi zigcina uphilile. But ke ngoku ndiyafuna uyazi kunzima ukufikelela ezilalini and siyofundisa abantu about ezi zinto sithetha ngazo apha ereyidweni. Nifikelela njani ebantwini ezilalini, and zithini programs mhlambi that you guys have kwi-pipeline yenu to make sure that you reach ilali ingakumbi, because we can easily access i-facilities zenu thina, we can easily access the information thina abantu basezidolophini, but kukho aba bantu baseNcorha ezilalini. How do they get ezi mfundiso? Okay, kulula kakhulu, kulula kakhulu. U-Department of Health une-team ekuthiwa nguWOBHOKOT, that is abantu abangu-outreach abasebenza abaya kanye ncakasane kwaba bantu uthetha ngabo bakude kwii-facilities. Then sibe nee-mobiles ngokunjalo eziye zisincedise nayo, ziye kanye kanye zibe nee-schedule zazo for ezilali nezifama. So ezi team zethu ke zikaWOBHOKOT zihamba zinonompilo bethu, oonompilo abakwaziyo ufikelela ebantwini, bengene emizini yabantu behamba befundisa abantu ngokuzikhusela nangokuzigcina uphilile. Ngabantu ke abathi bahambe naloo team bakwazi ke ngokubafundisa. So urhulumente unabo nezo nto zimbini, unoWOBHOKOT i-team
engu-outreach eyenza kanye ihambe iyofikelela, iphinde ibe nee-mobiles ezihamba ziyofikelela kanye kwaba bantu bakude ezikliniki, zifike zime ziyaziwa ke ngoosibonda bendawo ukwenzela abantu bamobilizwe basifumane ngaloo maxesha. Masibuyele kwindaba ye-stigma, Sisilulama, endicinga into yobana iyingxaki kakhulu. Si-adressa njani indaba ye-stigma kumntu currently okwi-treatment ye-TB? I think laa nto ye-stigma iqala apha endlini ngaphakathi, iphume ingene apha ekuhlaleni. Sidibane nochuma ngoku sekeyeka i-treatment because of i-stigma esisarawunde yena. How do we address and how do we navigate ezaa zinto ezinjalo? Enkosi kakhulu. Okokuqala, nyhani i-stigma sesona siyingxaki kakhulu apha ethibhini. Kodwa siyiqala apha kanye xana lo mntu eze apha ekliniki sithethe naye, ngoba mos umntu xa egula sisifo nakokuba nasiphina isifo, kufuneke naye lo mntu amxeleleyo phaya endlini okokuba ngaba ndiyagula, ndigula yi-TB. Le TB ke ndiyityela itritmenti iyosulela. Uyayibona uba yi-information azayinikwa ekliniki, isosulela nje. Nina nihlala nam apha endlini kufuneka nani nihambe niyokhohlela ukuze nikhuseleke. So iba lula ke ngoku umntu xa eye wayithatha ngokwakhe le nto wayisa kwifemeli yakhe. Iba nzima xa umntu eye wazifihla efemelini okokuba ngaba unesi sifo se-TB, ngoba ukuba ngaba usifihlile ngokwenene uzawuhlala yena engulaa mntu ufuna uba ngulaa mntu uhlala yedwa, ngulaa mntu ungadibani nabantu, ibe ngathi abantu xa bemjongile bathetha ngaye. And ufumanise uba akafuni nokokuba ke ngoku aba bantu bayovizitha, kodwa siyiqala kanye ngelaa xesha aqala itritmenti umntu. Khumbula uyeza azoyiqala aphinde abuye sizomjonga uba imphethe kakuhle na. Kufuneka qho elekube siye ekliniki sithetha naye, siyamfundisa, simfundisa ngendlela yokuphila, ngendlela yokuhlala nabanye abantu njengokuba nesi sifo njena, and simxelele okokuba ngaba ubomi bakho buyaqhubekeka, abumanga. And i-TB yakho xa usesetritmentini ayosuleli, kufuneka utye itritmenti yakho. Ndiqinisekile istigma ke ngokuba ngaba umntu uyayi-understanda yonke into ngempilo yakhe, hayi istigma noko uyakwazi ukusilwa. Masibulele kumphulaphuli, Sisilulama. Kukho into esiyitsibileyo and uthi umphulaphuli apha, Xhuma, khandinive nisinika ii-symptoms ze-TB. Ndiphilile, ndiligqabile Vinika, ndingumqabaqaba, Sisilulama, ndingulo. Ndiziva njani into yobana no man ezi zii-symptoms ze-TB, so mandihambe ndiyokhwehlela, besitshilo mos sathi indaba isesikhwehleleni, mandihambe ndiyokhwehlela ekliniki. But ndizibona njani, ndiyenza njani laa self ntontoni apha endlini then indiphushe to uba mandiyafika ekliniki ndikwazi ubana mandiyokhwehlela? Okokuqala, i-TB ke yinto apha enzima. Mos kudala i-TB yayilula, wawukhohlela, wawuba nesiphika, wawubila ebusuku, olu khohlo lwakho lube lude, mhlawumbi lube nee-2 weeks. Kodwa ngoku kubalulekile okokuba ngaba ngoku ungaziva okokuba ngaba uyagula. Masithi mhlawumbi inye le nto uziva udiniwe, uzibona umntu engumntu nje ohleli nje udiniwe, suhlala, bheka ekliniki, uhambe uyowutshekishwa i-TB. Uyayiva? Then ukuba ngaba kwenzekile kuthi kanti ezi signs and symptoms unazo ke ngoku zona, uyakhohlela for 2 weeks, uyabila ebusuku, ungumntu osehleli nje udiniwe, awukucacelanga ukutya ncam. Xa uzijongile iweyithi yakho uyayibona uba hayi mani, ndiyehla elekuba ndinxiba iimpahla zam bendiqhela ukuzinxiba, mani, andiziva kakuhle. And xa ungumntu oqhela uphila uphefumla njengokuba ndithetha, uyaziva mos uba ngaba hayi mani, ndikhe ndibe neendawo ezimenxekayo, ndikhe ndingaphefumli kakuhle. Kuyafuneka uSichuma uvele ubheke ekliniki ekufutshane kuwe, and awuzokwazi ukuthi xa ufike phaa kucaba uzawuthatha ixesha elide uzazi. Uthi ungena nje ufike kukho abantu abathi wamkelekile, bakubuze le mibuzo, bakukhohlelise, soze ke ngoku ingabonakali i-TB. Nkosi yam. Sisilulama, xa sizayivala
ndiyafuna usidifferentiatele kwezi ntlobo zahlukeneyo ze-TB. We have i-pulmonary TB, sine-extrapulmonary TB, sibe ne-active TB, zininzi. But I just want you to give us a glimpse of ukuzahlukanisa into yobana ethile iyethile, ethile iyethile in 3 minutes. Xa sithetha ngo-pulmonary TB, xa sukukhohlelisile safumanisa uba izikhohlela zakho zine-TB, lilonke iafekthe imiphunga lena yakho. Siyavana ke? Okay. Then xa sithetha ngo-extra pulmonary, yi-TB ekhoyo apha emzimbeni wakho, mhlawumbi ke ngoku ayihlelanga miphungeni, siyayibona, ihleli noba kundawoni na apha emzimbeni, sithi that one is pulmonary. When we talk of active TB, i-active TB yi-TB ke le siyibhaqile ke ngoku, sayibona sakudiagnose uba unayo. But ke ngoku kukho le ungakhange uthethe ngayo, the latent TB. Wonke umuntu ophilayo uphila nentsholongwane ye-TB, kodwa ayikho active, ilindele nje ithuba layo. Andazi noba ndikugqibile, kodwa mandikulevelishe ke ngoku ngelithi kubekho i-TB lethi sithi ngu-MDR ixhathisayo. Unobangela most of the time wayo kukuba uzube kukhona i-drug, kwezi drugs ze-TB engasebenziyo emzimbeni wakho esithi uresistant ke ngoku kulaa drug ayizukwazi ukuthi xa uyityile uyisebenzise. Umzekelo, sino-rifampicin. U-rifampicin once ufunyaniswa okokuba ngaba kuthe kanti uresistant kuyo, siyakubiza ke ngosithi wena ukweli cala lika-MDR. Sibe ne-drug engu-INH, laa drug nayo uba zidibene ke ngoku nalaa rifampicin kuthiwa zisebenze emzimbeni wakho, uzawuba nalaa TB, kuzawuthiwa unalaa TB ixhathisayo. So awuzuyizitya ke ngoku ezaa drugs wena, uzawutya ezinye ii-drugs. Silulama, singathetha kusephandle. But ke before ndikuye ke wethu kuba sisenze i-awareness ye-TB namhlanje, ndiyacela ushiye umphulaphuli nelizwi lokugqibela. Mandithi ke kubaphulaphuli, ndiyabacela, ndiyabacenga okokuba ngaba mabangoyiki ukuya ekliniki bayozitshekisha i-TB. Okwesibini, xa umntu ehlala nomntu ene-TB, mabasivumele oonompilo bethu xa bezobaxelela, bezobafundisa, ngoba kubalulekile ukuba bakhohleliswe sibabone uba i-TB ikhona okanye ayikho na. Sizokwazi uba ngaba ikhona i-TB, i-treatment ye-TB siyayiqalisa. Ukuba ngaba ayikho i-TB, siyayipreventa ke ngoku, sitye laa treatment kuthiwa iyapreventa. Zigcina uphilile kungaphambili wesikhululo sakho iVukani FM. Sincokola ke noLulama Nomxeko, TB manager at Enoch Mgijima Sub-District Department of Health. Mem, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Enkosi kakhulu, nam ndiyabulela kuni nakubaphulaphuli ngokundimamela.